Wakire vyo moncho murigirire ogetembe television eritukoria rero ria Jumatatu ingia na kwariganirie astemero beri yeritukeriga ya getembe TV nekirondo tingachi tariki chocho ni 14 mutinyo yiga okane ekegema nekiro tukurigira igati yaria agenderete guse aria atonchukanene moncho murigiriria ase bari barabegenwa abedini yege katoliki na boigo edini uneri ya Rachel Maria ndochenga barabu nigo ritukore igoro manyarete gochengira kegema rituko ria Jumapili gose Jumapili ya makendo ase chikanisa na boigo nekero tukurigira ase weekend iga siasa ne nyinge ya nyare kwene kiwa ase chinsemo renengo konyorenga ngano nyomurai no nyomurai wense nikagenda tukonye gotenga nonye aba Kenya akosensemo ya ba Kenya bagendete konye gwakerio ginga he must go agotebanga okunogoterana rite nandingere aste ya gusika guchikorinde ritukeriga aria Jumatatu kironda chi ukwariga ne somoroberiga abwetwani anene mona kirongo chakane kionga chinsa 12 chabono mambia nigongo koboria onyare gutwara guporigereria obuya na oboigo onyare gusangana inche wetera ase chinsemo cha Facebook chinsemo cha YouTube buna getembe TV chonsi na oboigo wetera ase namba ya studio erio nyare komanya nsemo kikwambwatire kuri mambi yabono na oboigo ekirengereri kya ongereki narari ari agenderete asore embura na masisini hero na igenderete gutwa kigima ase chinsemo anne mono tokurigeria orokongo rwa gusibune weekend iga nigo yarenge weekend yogotwa gwoka igo karibu sana irinde onyare gusanga na inche nabo komanya ngai kwabwatire ikibagose ngai origetie gosoka gucha ritukeriga nabo igo egati ya arioganetie gusanga mbara bibari oganetie gosana bara buime ya getembe TV chinsa chabono mambia nabo igo amarietabo nende ningoganiretie weekend yomete ekero Jumatatu ria chakire kigima kwente guchaka wiki no mongso igo nga ario guchaka naro gosumo ikori the energy irio guchaka nero ritukeriga manyanga nero guchigotumeka ase weekend manche nguruko Matilda obaigwa na kwariganire asenchira ya bene ikigima Palm Sunday kose Sunday ya makendo ningi okagara ritukeriga rigochengero ene nchire yamo yokoinyora ekero Yesu anyarete goswa ime yomuchio Yerusalemu ekrarenge kurwa bono eroro ngakonyo korire okwengata ngose wikeri yomwerio kiro konyore ngatire kigima na boigo bono ari gochikoswa ase omuchio Yerusalemu na boigo nekero bono atigaretie ewike yamo achigoike gose gochia ogokwa kwa enga Sunday yega gose Palm Sunday nige gocha ewiki Sunday ri yomwerio towards amangana aria Easter gosekero togochikochengera nande weekend eri ya Easter igo bono nga Sunday iga nenjire moyo korokia enchira Yesu anyarete goswa ime yomuchio Yerusalem gose etaoni eyo asinjira yobonene ekigima ningi kiabete nga ekrarenge goita gosekera goswa ase Yerusalem ni kubono abantu obechinsemecho bamenyi obechinsemecho banyarete gwasokia sobonge nabo igo baimogetie amato ya makendo gose baimogetie meteiga ya makendo bagotera hosana bakanyara kwara chianga cha bonse erinde Yesu anyare goita yene nchirake nyara kumwarigania Yesu ase enkoro yao sechinga kune chiga necho kumwarigania Nyasaye ase ore buna nyara tukwariganirwa ase obonene kigima ase echinsemo chiri gose ase omuchoyo Yerusalem kero kenna bokwe bolinga osana kirengaki amatera namanga oteba osana ayege katoliki ndobate nonya yesdi agoteba osana ningi emineti osana nige gotebanga kose yunencherende yogotebanga Yesu tutorie ekero bagotebanga osana in the highest nga tutorie twakireriogi ase oyore goro mono nga igo bonekero kuimuke na kio gekogera otambekero gotebunga chinga kicho goteba osana uko nonya namako okuimuke magoko gochigoro kigima bunenchire moyo korokia buna is the son of the most highest igo mwancho murigere nyara kumwarigania Nyasaye chinga kibone chiga nebanga amangana kagendete amange usebinte binge bigenderete asobugima bwao echine chinga kicho kumwarigania Nyasaye erinde ache gototoria nga igo kwara chianga nenchira yo korokia ngo senchire ri banyarete kwara chianga nenchira yo korokia nga oyo no monto obwa maskani kigima nga nabo okwerusa ne gusena bogutugotana byonsi birio bwate erindo nyara kumwarigania aiche ase obugima bwao ninki kiagerete akari na gose are gutumia edanki gose ebunda
Yesu Kristo ni ganyarite wekeia ekirago swaso mochio Yerusalemu rikagera ere akarina ebunda timanyase ke kusinga ebunda naki nainde korokwa lakini rendenga ni ganyarite kutumeka ebunda kunenjiremo yokworokia oweke yogose okoba humble igo mwancho murigere nekero togenderete kurigereria nga ebunda nigo yari kworokia nga okocha asinginchira yo morembe nabo igo asinchira yo gwekeania ekero togendete gukwanira engane yo kionga chinse kuna ibere chabo no mambio mwancho murigere etuguchaka anaba Kristo kurase aiga omuchio bosongo bedini ye katoliki ekero litukori goro na oro banyarite gwesokia abo igo nakoimukia amato wasemete yo ya makendo nabo igo bagotera usana unenchire yamo yokorokia gose yokuchingira litukeriga rimanyakanete buna Palm Sunday chibiche chukurase obugatagati bw'omuchio bosongo rituko regoro. mwancho murigere kumurikira ritukerio oregoro na boigo edini gose bari barabotani ebedini ya Legion Maria na brabo tibatigariti magiga na brabo nigo banyarite gucengera ritukerio asenchera nero ere eyabene ikigimane kiro banyarite gukora ogusaba kwa bene na boigo gukora omuyiga uyu orenge kwenekia nga bachengere rituko ria Palm Sunday. Kira kala di pakacha. Aku
Nomo Bishop Benjamin Philip Maina nomo Usinde ase dause ya Kisi ekanisa yetu ya Mtakatifu kwa Daniel Kisi Lecho Maria na lero ya ngiri tukoli nene ya makendo aya twali ngomera twa special dause ya Kisi iga lero lakini embura yatema gutonyori yake lakini ndi twa bantu mbatema mbamigereria bakire twakorera buya twanyora maseniwa amarande ao abageni bakire abande tofauti na ntogo geta se amayanya sa tokoreire na lero litukiriga tokunyora Yesu Kristo ekero arueta mateso ali siku 40 ona kogenda awujugara Jerusalem bono Yesu gutara kuria tarete munachiete alinete tigere na bantu bamukaribishete kubeka kwimokia matama mato igoro nari tukoka makendo bantu batwita mato bakaranjiro gweta bakumubaka omonene endo muruoti bona ngona intero tukumwete injireyo yuko mwigi Kristo ari turabwati kijiro kiparabe cyashoboruke Mwancho murigire na asensemo yo obosombi ni gobono abali bare abarundia bonsi ase county ya Kisii banyare kuburirwa kuba maiso chinga kichiga embure nyinge egendete kwenekiwa ase chinsemo ime yense ya Kenya bagukwana anagetembe TV kurwasobuta obugatakatifu mucho bosongo olitko origoro ni gobono banyarite kuiraneria mbuya mono guse bari bara babwatani ba ekiombe ekyo kya barundia ni gobono banyarite kumwiraneria mbuya mono Dr. Margaret Obaga oyo tenerete ensemo eyo Burundia ase county ya Kisii nekero bakoboria na niko agendete gukora emirimo erembia hanene muno kwenekia buna bonsi banyare konyora obokoreri borobia kurwase serikali ye county bono ntu abe meeting n'abakuba bonsi be sector mbali tugateba nibuna tokore biasara ebya ito bya matatu ekiara ntu n'abakori emirimo ba matatu na ende ntu na biongozi tutenenerete abakori emirimo bosongaiga otwagamba igoro y'ekigari chetu chikoenda Keroka chiaenda Kericho chiaenda Nakuru naro bionsi tugateba ni chigari nchibasa gutena taraja moja tukaranga ntu agambe genteki kiaera lakini bono gonataka kurwe onyo asa abande bari baretire siasa ase gentekio ekiagera ntobwate chairman yaiteto tenenerete muna ntu abakori emirimo ba matatu oyo okorokwa ng'a Samson Okong'omose nero tutenenerete ase egasi eyio bono ekero arangeretie omokutano tugateba ni buna togokora na buna chigari chitaigotenena taraja moja mbaro baretire siasa nche gonataka koba ochumbe yanere iga ntuga iga ntori ase ogosari gwatorase okwagacha naende turaso gokonya nonya na abiria baito ko bakoenda bagende sabari erendo ngekiara buna bona ari taraja moja chiachari chabeiro chitarinke n'abantu baito baumiro batari bake bono nataka goteba iga chisago ne chinyinge tobwate bosonga iga ne chiterekita ne chinyinge tobwate bosonga iga n'abakori emirimo n'abange bari bosonga iga ntobwata abakori biasara banyamira ntobwata abakori biasara boyugisi ntobwata abakori biasara bya migori pamoja na Nyangoso bono nyentu twachire twakwaneire Keroka igoro ya taraja moja nkioro jayo koigwere ndamwamu waso akogamba mara waso agotebe kiongozi eki Okong'o chikenda asitayo gekoira bantu ntu tari biro gotokobuna anayo sabanga buno yo mentatebire afanyikazi na abao ne chitachiri ne chinga na afanyikazi
ikwari na apilia into tokoereria bachita chiri chibesa into torocho mochando bansa ego bana bandera ba minto kermo ko gende ngakie embura ekerore ngebwatu mochando oseng biyakere sipiti moke inguswake morore chibambu moike buya ainturende twagokera abanto twabekire mbiya mono tigatubwaterane serikali enene serikali ya county tiganya saba seni togendera sobwamo rio safiri ya bengiya. Mwanjo murigire gutigana nayo na sensemo ya siasa nigo umukonyi bw'omurayi wense omusike Profesa Kithure Kindiki hagendereire kuigira serikali iga ya Kenya Kwanza kagoteba buna inse y'oburayi bwa omusike William Ruto nigo inse ya Kenya ekenerete kwanikia amagendero kurwa ase chinsemo na boigo nekira kuburia nga serikali botamenegendete kuburia gose kugania koegwa ribaga ria bene erinde nyare gwikirania arionsi yarirete eira abakenya. And on behalf of President William Ruto, that we are on course in meeting our commitments to the people of Kenya, including empowering communities and empowering groups and citizens who are at the bottom of the economic pyramid to make sure that we equalize the people of Kenya. Niseme ya kwamba vile vile, mnajua ya kwamba wakati rais amechukua hatamu ya uongozi wa nchi yetu ya Kenya, hali ya uchumi ilikuwa ngumu kidogo. Si kwa sababu rais wa zamani aliharibu uchumi. Watu wengi wanafikiria tunalaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa ile hali uchumi tuliikuta 2022. Hapana. Sababu ya uchumi ya Kenya kuharibika kwa ile hali ilikuwa ni kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 ambao ulifanya uchumi wa Kenya ufungwe kwa zaidi ya miaka miwili. Hakuna biashara ilikuwa inaendelea, hakuna watu walikuwa wanaenda kazini. Ukifunga uchumi kwa mwaka mzima, you expect the kind of situation that we found ourselves in 2022. Na ndio unaona shilingi ya Kenya ilikuwa chini, ilikuwa bei ghali kwa dola. Mambo ya mfumuko wa bei ama inflation ilikuwa inasonga kila siku. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo, bei ya petroli ilikuwa juu kidogo. Miaka miwili baadaye, rais na serikali kupitia mipango maalum tumedhibiti mambo mengine, hata kama hajafika bado mahali tungetaka ifike. Ile unga ya kilo 2 ilikuwa 240, sasa imetelemuka kidogo, iko 1 something. Ile dola ilikuwa shilingi 165 dola moja, sasa ni about 129. Mwancho murigereria ayo naro ari asensemo yekeunga chinse 12 chinsa chabona mambi nekiro ongo kumanyanga gendera ko yanyora wetera senchura ye mitandao yetu ya kijamii chinsemo cha Facebook, YouTube na voigo chinsemo na bono TikTok erinde ogende ko manya na voigo chinsemo chiri cha X na no bogo tonyora una Getembe TV iko mwancho murigera nekiro ongo chukogenda sio mutumo komoke erinde nyare kumurikira chigazeti chiri tukoria rero ongo konyoria nga ndoche asensemeri ya history gosekero tukurigera litukeriga chitariki chiga chia rero miaka bono ndo chinge 30 nene yaitire osasa mwaka uri o 1991 chitariki bune chiga nigo twabwate omosubati omanyekanete na Queen Elizabeth nalia nyarete goika sense ya Kenya ngase ntunda ya kabira achite gukora state visit gusachite gukora itaro yae ya mutukatano ase ense ya Kenya omwaka o 1991 nane no kunyoria nga ekero musubatiga Queen Elizabeth nigo akonyora kose niga kubota nigo nense ya Kenya nene muno ase keria buna nigo anyarete koba Queen kare ase ense ya Kenya gosenga nekero chingaki arenge ase taro yaye ime ense ya Kenya na oboigo nari ise oyorenge king ase chinsemacho
cha England nario anyarete kusiria obogima bwae ekio ikairira musibati Elizabeth kutangazwa kwa omo queen, lakini rende ng'anekera renge gutangazwa gusekera habari yega ujumbe yega yare komonyora buna iso siria obogima bwae ni garenge ase ense ya Kenya ng'ase miaka bono torochinga 34 yaerire nigo ande anyarete gukora itaro yae yathene ya matuka 5 guchaiga ase ense ya Kenya mwancho murigirira kugenda ase omutimoke moke korende nindo chebuna Pastor Henry Ayora erote birenga kurubo gita niga gotebanga siku njema kwa Pastor Gilbert Onyango, Elder James, Elder Zablon Emiruka, ndoche naba Elder Boka, ndobate Andrew Mbaka, Elder John Obiri, Elder Mekenye na all elders and members of Nyavimwa district. Oyo Pastor Henry Ayora chingaki chabona wambi ndoche ngero bokire no mongso umono mwancho molira nekirongo konyoria nga kingo genda se omutumoko moke ritukoria rero kuse chinsa chabona mambie igo turachiko twara ensemo eri iye chigosori kosetwani chigosori kigwika ensa emo ya alero mambigo nganande abageni mbali bawo chigo chaiga nere Stacy Miruka okoretera umurobiri obwetwani chigosori ngaigo kigwika ensa emo nchina ndenga nigo ngora abogerera hase bali banjite gosebara abatiotereria be chigosori na omusori bwege susawata banga korona kuru city pilipili hoho korotimani twabokire byajeria korwa Bahrain Robin Nyavinya watabakorwa Charachani bokiete buya Victor Mondo Mienda awatakorwa Kilimani no ari ime na abanda bangi awatababo Anthony Rispa atuya usababu agotebanga Mukamba Penkila na wani abangi awatabanga mwana zilizopendwa na tambo Sekerario Joseph na Nalo Empire agoteba tupo site Teresa Kimndo agoteba good morning Matilda from Karatina influencer Love Line agoteba good morning watching live from Migori County na Momura abwegesaku na mukwanire korwa Iteresi Kisi County mbia mono kigima kendera kulika ujumbe cheno na boigo kendera kuganiria ababiri batatu ewikingia na onye na baibuli bao nyoko batabana wao baganiria ewikingia korene nchenkoge na omutumuko moke hingo irana ngage koraga chinsta 12 nechitageke 30 ningira naiga nechi gazeti cheru tukoria rero ase obwango mono. amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibori kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene bw'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibunduse ekikosi igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 igitumila asensema ya Community and Online Working imiyeskuru igaya keti nigotubwate a modern library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tole ekosi ya version design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoyeli ya bale bwigo business studies
na entrepreneurship. Ase chinsamo cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy level 4 na level 5, hairdressing level 4 na bwina level 5. Nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati obumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4, automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokobundisa welding and fabrication level 4. Ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayira na kwenyorera obumanyi riri webekiri bagari ya asense yiga yokwerwanirira. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nirietaria ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochega kone igona nyore to buire mwake 2002 oburuiro obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yogwati wotari korara era tigaike gaje nyagetari ya nugapesti elinde mokonde munanyi gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta konkoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nugapesti no gotonyora asamagacho Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara korigia enibo nugapesti nige gotoka asamagacho Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nugapesti nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwetera sechinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwako gwenia. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etv ya Wanje Tiger Tembe Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu inyuranga nigo okonyora channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Mwanjo muligire karibu sana asinsemo yechi gazeti ngari tukoria rero turacho kwayereria nsemo yega irinde tunyare kwarigania etwane chiko sori kewika chinsa osike wika gekorage nsemo ya bono mambi korinde kerangorie gazeti ya The Standard yeritko oria rero ni gondo chinga ringana riraroro rinene ndiri mwamurero ringana rinene ni gore gotenga gold money deals ngi egukwanarega nigekendete gukwanara naki ense ya Kenya nene muno omurai wense omuske William Ruto agendete kubwateranirwa na makongo ayo agendete kwanikirwa asenseri ya Sudan nigegotebanga web of intrigue egoteba Sudan's crisis deepens as the far barriers over 150 of its people nga korinde yet shadowy gold deals thrive amid the chaos ngabono nonye abantu kusinga ensemo y'abantu esi chinsemo chiri cha Sudan chinsemo chimanyakanite buna dafa nigo babire bakubwateraniwa hasi amangana ao hanne mono nekero tukurigire nga abasagani banyarete kusaba begu mbali banyarete kusagana abamenye kose aba Sudan balinge asechi camp nga bali babwate imechando buna bono babato muchando obwenjara korende banyare kubeko asechi camp ao ne serikali korende ekarorekana nga ababegu banyarete gukora obusagani obu at the same time nego bakurigire nga ense ya Kenya ninkikiakerete kose egendete gukora okubwatana nekiombe ikerike manyekanete buna rapid ose kiombe kerike manyete buna RSF ekiro ndochenga ekiombe kyo kya RSF kyanyarite kwancherwa umancho murire butamengo kunyiranganigo kyanyarite kwancherwa okora egikaro asamagacho amanene a KICC aigase mucho Nairobi korende kiombe kiga rapid support forces nigo bono kyagenderete ose kyanyara ko kigwaterani no gosiria kwa abantu aba Sudan abange sana amagima ngakubwatekana anakeria na nigo ekiombe kiga ke kora obusagani na boigo nigo gekwamerania ne serikali emeyense ya Sudan ngakorende aiga asense ya Kenya niko kire ribaga alinene ekigima na boigo se ya Sudan ne ronkoragere biara enseri emanyekarete buna UAE gose United Arab Emirates asekeria nga enseyo nigo ebwene ya nyarete kubato kebyo mago cha sekiombe ekiga kya RSF ekibono gose yo engane yererete ekiombe kiga kya RSF kenyarete kwebanga kigima na boigo kibate ebyoma ebyo kegotumeka gokora obusagani ngabono nigo yarorekane nga nesako gete yamangana amabe agendete gukorekana ne mono nekero abamenye bese ya Sudan bagendete kunererwa murai bwense ya Kenya muske William Ruto bicha ya Nairobi na boigo ntubwate na abo bakuru ase ense yo ya Sudan na boigo United Arab
Emirates. Igo ni gikoro kinga ekira abantu bagendete gusagano sense ya Sudan gusibanyarete gusagano ase chikambi nga ebiasara mbiroro byokonia amagena yethabu gose gold bigenderete chinga kia abantu bagendete guchandika na omugano uyu nabo koyonyora ase page ya kane ya gatano nabo igo gatano na rimo igazeti ya The Standard yerituko oria rero na boigo ndochenga ababunge kusensemo ya ababunge mbale banyale gotebanga Mount Kenya is in government to stay nga orikongoro Mount Kenya nigo rore ime serikali nande ndogendere kobera roro nga stay yo Mount Kenya gochi no ekobera gose gutigara ime serikali ase chinga kichonsi amugano yihinyora se page ya gatano na kabere gazeti ya The Standard na boigo tukurigereria ayande agendete kurigererirwa buna bono amangana yechigosori korende ayino chigotoro ase biminano bichigosori tukuria rero kurase chinse cha maiko gazeti ya The Standard ase obosio bwaene bwate omugano gotebanga 21 killed and 83 injured in a Russian attack. Ikero bosaga ne bagendete kubwaterania chinse buna bonense yo ya Russia nego ndochenga bantu gutani 20 banyarire gusiria obogima bwabo gotigana ne gazeti yo gazeti ya Daily Nation yerituko oria rero ndoche ringana rimwamu erigotabanga queries of billions in Swiss banks nga chi ekero tukuriga se benki gose benki chinyenge chire cha Swiss chitari chinse ya Kenya ndigo chigendete gutwara chibesa chinyinge sana gose Kenya ni shillings chigendete kugachwaro ningo kugacha aba bari babwatani gose nigo omoroberio yo hoteneneire no moske William Ruto ngakira bono chibesa chinyinge chigendete kugacho ase echi gose foreign banks are mono ebenki yo ya Swiss ekotepanga same script some 6.5 billion in e-visa revenue was channeled to Swiss account instead of consolidated fund. Nga ekirobono abatari bagocha asense ya Kenya nigo yarorekane nga asa manganari bagokora guseko nacha kiro chibesa chiri chiko nacho gose kiro bagotumia e-visa gose electronic visa nigo bono yarorekane nga chibesa chiri chiko so gose chiponete goso ase serikali ya Kenya na mona sense mo eri iyo botari nigo bono chibesa chiga chikoba transferred gose koba channeled gocha ase chibengi chinse ya Swiss bono yu yaretire ama swali amange ekere gotebanga evading scrutiny. Billions of shillings collected from foreigners traveling to Kenya by President William Ruto's administration was banked in Swiss accounts in a questionable deal reminiscent of Uhuru Kenyatta, a government's diversion of Eurobond na boiko ayande amange ayomurikirete korende nige koro kinga abona serikali yega gekoragwa nero muske William Ruto nga chibesa nchirororo chigenderete konya kobekwa ase chibenki gose cha county chitari chense ya Kenya ngo chibesa nchire chigendete konacho kugachwa ase ebenki ya Swiss omugano yo page ne ya kabere gazeti ne ya Daily Nation na boigo ntorochenga ayande ayo gukwanira gotonga state probe implicates a Medihill in trafficking of body organs ngabono ekirabo ebimo byomabere omwanya bantu bigendete kunya koni go gusinga ne yagendere comment kana ase chinsemo nigo bono ndochenga enyagitari neraige manyakanete buna Medihill ekenderete kurigererirwo hanne muno nekiro yabwatiranitwe nengane yunga nkobere keko osengo sona nire ase biasara ebyo byokonia ebimo byemebere yaba Kenya na boigo ntobwate chibicha chire ase guse bichenene ire ase egazeti ya Daily Nation nige bwate eyabashirika abo barenge gukora gusibwe magatia makendo lituko oregoro kira bale gucengera Sunday lituko rya Jumapili ya makendo nekire gotebanga walk of faith mugano uyu nabo konyora ase egazeti yo ya Daily Nation yo lituko rya lera kira koro kinga netaro obakorete yo kwegena akira bakwimukia makendo ase chitaone okorinde biche yorabu nigo banyarite kwimukia makendo na gukoretaro ase omochiori gosese taone ya Nyeri omwancho omurigere na aboigo tukurire wiki yaita ababunge mbari banyara koba gose ebicha nere yanyara tosoka kura ase bunge kero abasubati babere ababunge kuro chinse mochire cha Northern Kenya gose North Eastern Kenya banyara koba bagotwara
okurwana ase bunge korende ndigo yarorekane nga why MP who recorded 2 colleagues fighting in parliament is in trouble nga bono yo nyaretse kupata chibichecho na boy gogo chibekase kose gochisoke gochasa abantu bandi chikanyara gosase mitandao nigo bono ndochenga amatukaya abalire ikigimanga chibichecho nchabonete gosoka gocha ase abakenya banyale gochirora mugano uyu ugore ase page ya gatano igazeti yiga ya Daily Nation na boigo looting sprees in counties means overnight millionaires nga bantu mbare bagendete kunya kwirwanira na boigo kwenyorera chibesa hose kuiba enibo kigima korwa ase abantu bande na boigo nonyene serikali eyo bono yairira abantu abange bagendete gutumika kose gukora biasara bya butuko na boigo kwenyorera enibo enyinga nganiko bako bikora gwetera asinchira itarindonge nga abakuiba higo moncho murigere mugono ini gora se page ya kabere egazeti ya Daily Nation asobwengo mono ni gazeti ya People Daily lingana limwamwe gotebanga the shame of abandoned CDF project ningi egukwanira dige gotebanga nigo audit gosoro botirwanyare kubwatukwa rokoro kyanga ama ngananare gosama gendero nare abonete gwikiraniwa na CDF korinde nigo abeire kagotigarira anchira egotebanga audit reveals massive irregularities in execution of works that have gobbled up millions of taxpayers money ngabono nigo emerobeli gusama gendero awikirana asinchira etabwenereti na yande abaka gotigara kusaya ndenga tariko chakigwa nonyo gochakigwa kero kurigire chibese chiga cha CDF cyo kurigire gose chigokora amagendero ase chibunge gose constituency imeyense ya Kenya nigo bono yarorekanire nga chibese chiga nganonyo chikorwa gose nonyo chikorwa sebango yaba Kenya nchiri gokora tari chionsi chikonyara gwikirana na gukora amagendero ase chinsemo egoteba umugano uyu nigare nigore page ya kane korinde ndochenga nemurekerete egati yaba bunge gose abajumbe bali banyare kumurikirwa ase ngane yu korinde kero ndochenga oyo onyari bari emasaba tobwate Dr. Daniel Manduku no are abo egati yabali bari on the spot ntobwate oyo nyari bari chache omubunge omoske Zaire Ijanda na boigo nabande abange gusekura chinsemo ime eyense ya Kenya ngabono abaiga nababunge bali banyare kumurikiro ine gazeti ya People Daily yelituko lyalero MPs on the spot tobwate oyo nyari bari chache naboigo oyo nyari bari masaba ngabaiga nigo bamurikire kigima ngakichibesa echiga cha CDF chigendete gukorekana nga emirobelio nere kusamba gendero nare anyare rekobekwa kando gusataranyara kurigirirwa ase obuikirano na boigo mugano ini gora se page ya kane tukurigireria ase page ya gatano na kabiri egotebanga Ruto at pains to explain gains in North Rift tour ngabono nigo omurai wense anyarite konyora gusanyare konyora chinga kichingongu ninkiara nyare kwerera kyanyare wikiranigwa ase chinsemo chiri cha North Rift na no konyorenga chinsemo chiga cha North Rift no amangana yoboke bagwa mangana yobosagani abere egakoba kero bono yarorekana ngebesa kumbire birobyo bigendete gutigara konya kurwana aiga sinse ya Kenya chinsemo chiga cha North Rift no amangana insecurity aramanene muno nga egati yebinto biri biguchanda bamenye ba chinsemo chibona kero tukurigereria chinsemo buna chiri cha Baringo ekero ukurigereria orugongo bunoru nigo konyora ngamangana insecurity na aro gusikina kiekerero kia bamenyi baroro gocha serikali ngabanyare konekia oborendi bwanyarire gotingiwa korende nigo omurai bense bonera sinyiru ngiara nyare gwetogeria kyanyare gwikirana asinsemo eyo ya North Rift na to kurigira sinsemo eyo bo chenu nigegota MPs raise the alarm on use of harmful pesticides na mangana yega kose na mario gari agotumeka ane mono asokorwalia etugo nekira bono yarorekanire nga nigo ababunge bachakire gukwanire ngane yo hikiagira bono tukurigereria etugo tukuriwa na chombe chimbori mario gari onsi gose chemicals chiri chigutumeka ogosibia kurwalia etugo yo na boigo gokora ebinto binde byonsi nigo bono korekana inga magario gari tarigo chiaba amayanga na bararete omochando kigima ase ensemo oyobochano gose ase mebere ya mwanya bantu
na ase mangana yechi besa MPs probe 3.8 billion idle in car loan scheme nga sinse mweri yokwena na chi loan kose yokwena na chika asinse mo esinchira yechi loan nigo bono yarorekanire nga chibesa nigo chigendete gutigara ase chibengi chiri chikwana na chi loan chiga mwacho murigereya nga chibesa nchire ororo chigendete gutigara kegima ase mangana yo kwana na chiloni gochase bali babwate echika nabo igoko loan chika gochase aba Kenya ngachibese chika chire 3.8 billion nigo chigendete gutigara ase kiganje kyunga aba Kenya mbali gochika ange gosembaranyara gochisaba asinchirende onsi na toko tigana nayo ntobwate nga gazeti ya Taifa Leo egoteba nga Ruto aonya Malala muraibu inse musikie William Ruto nikanyare kurege tine gochase oyo kabiro moseneta bwe county ya Kakamega umusike Cleophas Malala nabo kero kendo ranyare kweboria anaseki Cleophas Malala nigobono kobwatekana ana ingana eri buse ogasoriyo kwege yanyarite gutwara bututukano wiki yaeta ye korase skuru yabanyaroka ya Butere nigobono Malala aringenganero muliki gosenere oringe mu director abwengane yunero bwate idea yo kanyara gosanga na baroki wabo abanyaroka ba Butere kolende engane yiga nigo yanyarite koreta omuchando monene nekero yikirete nga wikira boniga abanyaroka bali mbachiti gokora egosori gosimbachiti konyikerania egosori yo yabo yo kwegia omurai wense onyare korwa onyo entindi gochase Cleophas Malala nasiki onyo tuwalinde watoto wetu dhidi ya majaribio ya watu fulani kuwafundisha itikadi potovu na siasa mbaya. Watoto wasifunzwe kuwachukia wazazi wao, walimu, viongozi na, pamoja na taifa lao. Ngabono aborokiwa mbabonete kwa semigwa buya kole nitari koewa obosemia oboko baragocha sabe anene muno banyara koleta chuki kose bagera bono abana kose abana banyara kwegerwa ama baigwa maigerio akogera bachaka kubachukira kose kubanga abarayi babo abaibori abarimu na boigo no nyenense yawo mugano yinyora sepeji ya kabere ase egazeti ya Taifa Leo ndochinga ayo na yande amange nabo ko yanyora ase chigazeti cherituko ria rero ndoche aiga mangana ya makendo ngukwanerere nga Jumapili ya mitende kose Jumapili ya makendo no ebwate chibicha gabo na maeneo mapya ya utawala sasa yazua joto. Maseneta wataka serikali ifafanue jinsi iliafikia maeneo mapya ya utawala. Wano ndochinga ase abaseneta bagendete kurigereria chinsemo na ki chigendete wikiraniwa kusena ki obochori bwaba bogokorekana na boigo chinsemo nchiri chigendete kumurikwa kigima na kichaba chigwikirana usekoyogwa chitaito gete korengana nerichi konga bono abaseneta nigo banjare gutwara koreta libirira litindi moncho murigereria asinginjo yebiro nande nakomanyanga Stacy Miruka no agosa aiga ase ense yamo na chigazeti ase mangana yechigosori na boigo na bageni bensemo yo korwa abo bare batiotereria bechigosori konene litkoria rero higo bara chikumurikira chigosori ase abasubati osabasubati ne chigosori go karibu sana kenda gutigara eme ya Getembe TV korende nje asensemo entangani na nyare gukora kinandige koraga chinsa ibere kusichwika chinsa ibere chale romambia nande nje chaiga ase amangana asiasa ake korenda ase bono ngokoyana na kocha ase kosengo no mutumo komoke rinde Stacy Miruka anyare gosoa eme aiga na ensemo yo yechigosori tobosaguska Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bache kuya mandege
uzito somya bamuraba chikuya mandege. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibyasara nchibwa tokolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Vima
Smart Hardware and Plumber Center ineduka enene iyekonia ebintu ao ebikiranu na ase amagori amaya kegema nkonia bale chicho echuchimanyekaine muna closed cables chichingencho ao na echekerero echuchikurwa ase company ao na asamagori amaya kegema B-Trap Toilets boigo nkonia bale chi wash and basins chibirengo ao na kurwa ase company ao mbabwate and wash cabinets chekerero chingi ya kirage na echibirengo bigoromono tibweba amagori abonigo agukwana no mubuko yani amagori agukwana naye kegema nkonia bale shower mixers chekerero taps gusi ibitacho ebi ya kegema kurwasi company ao konia bale ebinto byechi bafu gusi bathroom accessories bunabono towel racks soap dispensers tissue holders nebinde ebinge ebiya ensemo ya kitchen gusi chokone mbabwate kitchen sinks chibirengo ao echuchiro siri ekerero na kurwasi company ao na si chibirengo beigoro mono mbabwate gate valves non-returns water meters foot valves PPR fittings HDPE fittings edukebo igo nkoni bale IPS fittings pressure fittings GI fittings ball valves nebinde